Napan ken Jesus, ti sumagmamano asado sa iyo, isuda dagiti agkuna nga saan nga agungar dagiti natay. Maestro kinunada, insurat ni Moises dayti alinteg kadatayo. Numatay ti maysa a lalaki, ket mapanawan na ti asawa na nga awan ti anak da, rebbeng ti kabsat na nga asawaan ti balo, tapno aganak da iti pannakaanak daydi nagawan. Adda idi pito a lalaki nga agkakabsat nang asawa ti inauna, ngem natay nga awan ti putot na. Ti maikadwa inasawa na ti balo, kastamot ti maikatlo. Kasta ti inaramid dagiti pito nga agkakabsat, ket natay da amin nga awanan anak. Kamaudyanan na natay ti babae. Inton agungar dagiti natay, si asino kadakwada ti akin asawa kenkwana, tanaki asawa da amin kenkwana. Insungbat ni Jesus, aga-asawa dagiti tattao ditoy abiyag, ngem saan nga aga-asawa dagiti maikari nga agungar, ken agbiag iti masakbayan. Kasdala kadagiti angheles ket di damatay, anak ida ti Diyos, tanagungar dan. Paniknikan ni Moises, ti panagungar to dagiti natay, iti paset ti nasantuan asurat apakasaritaan ti sumsumged akayo, kinuna ti Apo, kinunana ati Apo, iso ti Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ken Diyos ni Jacob, kayat naasawen daytoy, nga iso ti Diyos dagiti si bibiyag, saan a Diyos dagiti natay, ta iti biyang ti Diyos, si bibiyag amin a tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kanayong ko ngay's istoryaan at da maestro mi iti subject mi, missiology. Hanya ti kahit nga sa una jay panagmisyon. Ka-SVD isuna, missionary, ibagbaga na kada kami, iyang angaw na kanyami, agsingsing petak ko na. Ikarkarigatag ti agsingsing pet. Tanong mapanak ijay langit, kunana, innak to singiren ni Ciprian, Bishop Ciprian. Sino ni Bishop Cipriano? Iso nga minti obispo idi nga nangibaga nga Nola Salos Eklesia sa nya naganan. Mo, outside the church there is no salvation. Anak nga nalaing ti Latin. Nga ti ibaga na ti saan nga mabunyagan ti outside the church no haang ka nga nabunyagan, haang ka maisalakan. Ta agad-gather dati Kristiyano idi dumakdakkel extra ecclesia no lasalos kun ana dayjay nya outside the church there is no salvation. Agad-gather dati agbaling nga Kristiyano idi iso nga indeklarana ni bishop nga sinurot met ni Pope, the late Pope Innocent III nga kunana no saan ka nga nabunyagan awan ti pannakaisalakan kunana. Ngem kuna ti mission haan ore dagiti tattao nga hanga nabunyagan ngem di kultura ken di wagas ti panagbiagda ket maibagay iti ay annuroten ni Kristo maisalakan dalatta. Anya dagiti basic nga pagkakitaan, respect for life. No dayta nga kultura ka respetaren dati biag, isakit dati biag, adda pan nakaisalakan dita. Common good, anya ti common good pagsayaatan iti amin, agaramid iti naimbag da tayo amin. Adda pan nakaisalakan uray dagiti haanpay nga na nadandanon ti Kristyanismo. Dagiti kakabsat tayo ti sabali pamati iso ibagbagada dayjayan. Ngamda tayo haan nagdevelop ti theology tayo, nagdevelop ti pannursuro tayo. Iso kunana haan laengan nga dagiti nabunyagan ti maisalakan, uray pay dagitay agtartarigagay ang mabunyagan. Uray handa ammo ni Kristo ngam wagas ti panagbiagda maiyan nurot iti paglentegan ni Kristo addan pan nakaisalakan kadakwada. Kakuna ni DJ Mestrome kunana agsingsing petak. Tamapanak to ijay langit innak to sungatan amoy ti sungatan. Oh.
Inak to sungatin ni Cipriano, kunana, tapaya, imbaga na nga rod nga extra ecclesia, no, lasalos, outside the church, there is no salvation. Ngam binawi na laeng taagang angaw nga rod isuna, kunana, sa bagay, into na addaak, ijay langit, masangsangok tupay nga tati, mapanmang berbirok, dahi nga Cipriano, ti kaado, ti kararwa, kunana. Masangok tupay nga tati, agsungsungat. Wala ka dyan, dahi ti ebanghelyo tayo, kastoy. Saduseyo, dagiti napan. Anya dagiti Saduseyo, handa mamating agungar tinatay. Dagiti tattao nga mamating agungar tinatay, ti prinsipyo da dito'y lubong, no nagkamalita kabsat mon, patayo mon, tapno awan paspasali. Dahil ti pamati da. No, haanan nga makatulong tatao, pis ito mon ta, pasalila dito nga papakpakan, kasi ti prinsipyo, dagiti hanga mamati ti panagungar. Ngam da tayo a Kristiyano, ti prinsipyo tayo, ti ibilbilin na, uray kas ano nga basol, kas ano pa nagkamaliti kayat na, agbalbaliw taapaya, daytoy biyag tayo ditoy, transition laeng, agdaldalyasat tay laeng, mapantayo ijay. Iso nga hanga, di ti sursurutan tayo, kamali, di jay panunot tayo, ano, dakesen kapatayon, haan nga kas ti Kristiyano nga wagas, ti Kristiyano ka pakawanam, bagbagaam, ikam ti kundaway nga agbabawi, tapno, maikari nga maawagan nga anak ti Diyos. Katatta dagitoy Saduseyo, kunada, napandakin ni Apo Jesus. Daytoy, sinubok da jilaing ni Apo Jesus, kayat da nga iyabot. Nga handa nga mamati nga rod ti panagungar tinatay. Anya ti kunada, kunati lintag tayo, nunatay, dayjay may isang lalaki kaawan anak na dayjay balo asawaan ti kabsat na. Kapito na nga agkakabsa. Kakaasi mo dyan udid tuyon gasumpay mo ta. Anya mo dati nga babae nangasawa ti pito. Anya ti addakan niya na. Paya nga babalwan. Sa bali man ta panunot yun, siguro ka adda siding iti babati matana ta. Anya na ganan, di mo nagdada siding ka no lulwaan ko na. Natay da amin. Imbag ka nga kasi di pagluntagan tayon ka, maikawaluak kada kang agkakabsat, Diyos ko ka di ba kasi, anya na ganan, asawaan daan, pangarig da dayjay. Katatta ko na natay da amin, dagito yung pitong agkakabsat awan anak da, idi natay mo dati babae ko na inton agungar dagiti natay, sinno ti akin asawa. Naglawag, sinno ti nakin asawa. Na may mayat magistorya ginadamag ko, diyak amo nun nakin barangay daytoy, Salcedo, nagiyadwa nga agbarkada, na uma da babakit da, nagsinnukat da. Bagim ni bakit kun pare, pare bagim mo ni bakit, ma-imagine no kasano dayta nga pamilya, inton agungar dagiti natay sinno akin bakit nga ron. Nagsimswap da, mahilig kay siya namin Salcedo. Nagsinnukat da kay isang kunana di pito nga nakin asawa natay mo di babaen sinno ti akin asawa ni Apo Jesus na insiriban asongbat iti panagungar dagiti natay kunana dagiti tattao ditoy lubong aga asawa da ngem ijay haan. Haantay ton nga mapanberberoken no sinno ti apong tayo, haantay ton nga panberberoken no sinno ti asawan, haantay ton nga mapanberberoken, may santula ti ubraan tayon. Anya ti ubraan tayo. Kasladala angheles kunana yung ubra dagiti angheles agkan kantada sa dilangit. Pagdaydayaw, hallelujah, hallelujah. Dakam nga agrarek hanggang siguro nga makaumay di langit tadi ka makakanta. Uri dagita sala agkanta no adda tubay to na kay makapanjilangit awan tubay to ni San Pedro Jay. Handan nga mapansin awanen ti nangisit, awanen ti napudaw, awanen ti dakkel, awanen ti kalbo, awanen ti topol, hantay mapansin dagiti may sa aramiden agdaydayaw iti Dios. Dagiti ti imbagana kadatayo ditoy lubong. Agdalyasat tay laeng ditoy. Ti us-usto nga biyag to, ijay ito. Kada ito'y biyag tayo dito'y panagsagsagana. Amin nga aramid tayo dito'y panagsagsagana. Anya dagiti sagana tayo. Tapno makapantay ito nga sigurado di ayan na. Anya ti umuna, surutan tayo ni Kristo. Anya nga ti kunana ka, I am the way, the truth, and the life.
Kasano pa nang surot mo kini Apo, inya dagiti kadadakkelan nga galad nga inted ni Kristo kada tayo, ayat. Kadadakkelan nga impakitan na kada tayo, ayat. No surutem ni Apo Isus, no ammom ti agayat, isu dayta nalaka nga maisalakan. Anya ngamin ti agayat, umuna. Kuna tayo, ti panunutem ti agayat, ti ammo ti agayat, is all about the other partihan nga bagbagi. No si kakaama ka, ay ayatem ti pamilyam, i-focus mo, haang nga jibukod mo nga pagimbagan. Mabalim mo nga isyat mo, basit no, pada ka mo nga nga maan nga napatpatag jay, barkada, kende jay pagayatam kaysa de jay pamilyam. No si kamot na babae ka no, ay ayatem ti pamilyam, maya mo't ano at dagiti kasapulan mo ti bagbagi tayo ngem masapol ang ag-focus iji pamilya. Dandani man November 15 panagbubunos nagaduntuman ti unnat ti buok nan agtingtingig da nga umay makimisa handa pay agtalya-talyaw. Naala da gawud bonus da ay kaagbubutag mo di anak na. Maya mo't ang haan ang napatpatag di pagayatan ti para bagbagi kaysa iti sa bali. Dahil iti agayat, kisayam di para bagim, tapno ag benepisyo iti sa bali, agraman, oras, laing, sanikwa, yan na ganan, amin, tapno ag benepisyo di partner. Sino ti umuna nga makaaawat ti ayat, dagiti kabbalay mo. Kabbalay, ti asawam anak mo, haan nga dagiti kabbalay, nga dagiti agbot-bot ti irikyo, sayon to maited kanyak no, hindi pong turom yo. Anya dagiti isuda ti umuna, haan tayo nga mangibagati, agay ayatak, ayat, outside, ijeruar ti balay ka, agay ayat ka, ngam unag ti balay ka, haan nga us to day jay. Ti umuna nga mangnanam ti ayat mo, jay unag ti pamilyam. Dagiti ka arubam. Haan nga mabalin nga, umay kadtoy, mapangkad di barangay, mapangkad taili, mapangkad iti sa dinnuman, sinado nga, ibagam nga ita, nga to nga panagturay, ibagam nga ayatem ida, ngam di pamilyam ka, handamot mariri na dayta nga ayat, haan nga usto dayta. Tati pagtuladan tay nga rod ni Apo Isus, nga iso ti ari ti ayat. Maikadwa, nga galad, nga mabalin nga, tuladan tayo, tapno adda ti pan nakaisalakan. Kinapakumbaba. Ti altar ni Apo Jesus, Diyos isuna, inarakop na, tinarukop abagi tayo, nagpakumbaba, taumay na tayo iaon iso nga nagungar, taumay na tayo iraman iti panagungar na, da tayo nga nabunyagan na iraman tayo nga makipagungar kengkwana, kaari ti kinapakumbaba. Iso nga awan ako mati karbangan tayo nga agtangsit. Awang kumaat karbangan tayo nga agpangato. Kanayong ko nga ibagbaga, hanghangaak man dagiti tattao nga kaslada nalimod nga salot ko kadakwada, dagiti tattao nga nakaadal damet, adda sa nikwada, uray adda position da, ngam di pan nakilangan dati tattao ka nagpakumbaba. Adda dagiti edukado, ngam di pan nakilangan da ka hamumari na nga adda kwada no di puso da ka nagdalus kasla adda agsalsalutak man nga kala ko masalsaludwak dagito nga tattao. Tano daduma ka nagtayo ma kala siya mga taga-ubog mat ka apo no daduma ka adamo gaputirigat mo tirigat ka into no nakalong awbasit ka kasla ak man nakaraman nga bauden. Kakaasi ngay mong ungar ka, apaw naka-abroad ba si di anak na awang pala makabulan ka, anya ti gusipang, kung kunana mo ti, di na maamo ka no gusipangan. Nakapaadal basit ka, ag trabaho mo ba si Jay, anak nan ka, nay, wow, anak ano mo ti, ugot ti kamuten, di ka no sidsidanan ka, ham, spam, tosino, kasla karaman nga baed nagrigat mga rinaan ito no kung kadinamaam mo di naggapuan nan anyayati mabalin tayo nga pagkarit ni Apo Jesus kinapakumbaba. Kitaan nyo dagiti tattao nga mabinbendisyonan nga kankanayon ka
Nay, MDRRMC datang kay madanagan da kay amin nakaawat. Wen. Kinapakumbaba. Sino ti pagpakumbabaan tayo? Ang niya po Diyos. Dagta, no daduma ka, itid na mo, dagito'y nga, panakilangan na kada tayo. Panakilangan na, no daduma, dagito'y nga, didigra kada tayo, narigat nga awatin, no daduma, no tumangsit ti tao, personal di jay biyagan, dadailan na ti lubungan. Kada giti kakabsat ijay sibo nagaduti na biktima kakaasida apaya nga naglalayos da giti balbalay da open pit mining gitagom di Davao nagaduti nagrebelde di nga kakabsat ta apaya handa malabanan day jay open pit mining da aglayos di ayandan ta apaya no tinakatugaw ka agom tinakatugaw ka bukod na nga paginteresan mininas da aminan ibagbagada tatay ijay kalangkwasan antay madanagan apo ta adda Cordillera Mountain tayo nga mangbitak dayta nga ko un angem inuten da mammeten ayan nanto nga rod dagiti sumaruno kanen da mammeten di awam lang iso nga no tagduma nung umaton ti tao bukod na ti pag-serserbian nan alaen na kamkamon na amin iso nga tagduma palagipan na tayo iso nga agpakpakumbaba tayo latta ko maitigrasya ti Diyos tatag dandanag tayo ti bagyo anya mabalintay nga rod nga aramiden agparinto mga agkararag hantay mamabalin nga alaen tabadang tayo intay rautan dayta nga bagyo hamot awang magaway tayo, anya ti aramidan tayo, kneel down and pray. Kadagiti kakabsat tayo, napinpintas ti lubong tinapakumbaba. Anya pa ti napintas nga galad nga awaten tayo kini Apo Jesus tapno adda ti panakaisalakan panagungar. Anya dayjay pamakawan. Forgive. Isuna na makawan pinakawan na tayon. Da tayo met rebeng tayo met ti agpipin nakawan, narigat ti agbibiyag iti galit, sakit tinakam, nagrigat ti agbibiyag ti ada nagkamali ka hamo mapakawan panpanisan tayo, parigatan tayo ti bagbagi tayo. Kano pinakawan na tayo ti Diyos, inyam ti rebeng na agpipin nakawan. Awan ti adda sakit tinakam na ijay langit. Isungod nga ko no dagito ti tibiyag tayo dito inapraktisan tayo nga nawaya adaan ayat kinapakumbaba ken pamakawan uray di uneg ti pamilya maririinam ti langiten maririinam di uneg ti pamilya ti langiten hamo nga orayon ijayen no ti pamilyam ka agiburburay ti ayat dadtuyen kano pumusay tayo sigurado unaan na nga rod dito ti Diyos dagiti si bibiyag uray dagiti immunangam da tayo adda biyag kadakwada adda nga rod dayta second life nga kungkuna tayo kadaya ti tartarigagayan tayo anya nga rod ti rumbang nga aramidan tayo idto'y pailaeng nakasaganan dito'y pailaeng nanamen tayon ti ayat nanamen tayon ti kinapakumbaba nanamen tayon ti pamakawan ngam no hantay maibiyag dito'y uray ka no agkalkal yun to tatumang ta kakabagyan tayo nga mangikarkararag kada tayo no hantay nga ninanam ti biyag ditoy baka hanto pay nga agkutiye kararwa tayo ngam no ditoy pay laeng ka adda daytoyan baka nataros so ti kuna manen ka no awanak to ijay handak to berok-berokan niya ayan na ngay ni padimi kung kunayon to ka ijay langit ngam no awanak ijay alangan nga adda kayo mat papada tay laeng ngamaan nga dijay tarigagayan tay nga rod dijay nga rod ti kuana iso kunana ti panagungar ti kinapakumbaba ayat ken pamakawan isot mangi danon kada tayo tinagungar apaya nga daytoy nga maaramid kada tayo datayo nga nabunyagan datayo nga nairaman ken Kristo inraman na tayo ti ipapatay tapno matay tayo iti daan nga kinatao ngam inranod na tayo iti baro nga panagungar iso di jay may kakaisan to ken kuana iti rupan-rupa nga awan ton ti diskriminasyon awan ton ti lumamlamang awan ton ti nasaysaya at ken namadmadi may santo la trabaho tay daya anya dayay mangidaydayaw iti Dios beatific vision kunana dayay kita umon ti Dios makilanglagan kan iti rupan-rupa
Kanyang orti kapintasan nga aramidin tayo. Dito'y pailaang praktisan tayon. Dito'y pailaang ibibiyag tayon. Dito'y pailaang karkaritin na nga iburburay tayon. No naaramid tayo dayta ay kinatarusto mo ti ipapantayo kenkwana.